Bro, perangkatang ragané malu, Bro. Murah banget. Lu aja bojog. Mun nyén suara bojogé? Ci orang itu bojog, marau. Nah, makasih Lutung. Ini cara lo, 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 lo. Semeton titiang ring Bangli. Li, li, ah. Li, mi, mi, mi. Mogi-mogi nénten mengantuk. Tuk, tuk, ah. Li. Mas, mas, mas. Untuk menghilangkan rasa capek. Pek, pek, ah. Li, li. Ibunya. Nyah, nyah. Tidak mungkin galak. Lah, lah, ah. Tadi nas dalam hidup. Nah, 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 nah. Jelek, Pak, kan nyelap nas deh. Wah, jero makeber nih. Di pemang di speaker. Adi kerasa munyin keyboard aja munyin jangan. Kondén. Santai, Bro. Gua lagi istirahat, Bro. Lu kira gua nggak bahagia lihat lu menjadi luar biasa kayak gini? Gua happy, Bro. Nyelang ai kuak-kuak. Nah. Luar biasa, pidan ditu asané. Jani dini kayangné ditu. Yang modalan di Pura Désa. Wih, lengkap. Ki gumi paling top, tepuk tangan dumun semeton titiang ring jalan. Wong kanti sénéh penyori amat liu ajak nyelelégin to. Kéné yén suba iraga mayadnya ajak onya nyidang pakedék pakenyum semeton titiangé sareng sami, apapun yang kita lakukan, apapun yang kita perbuat, pasti akan tercapai dengan sempurna. Bali deh. Bakal bengong titiang. Ngiring jero mangku dalem, oh, hebat ya, jani mangku niki anak purané nak ajak akéh. Purané nak betaran tiangé nak manyama ajak liu. Nak to buné di Bali. Betara diki madué ibu dika. Oh, wénten ibuné di Manik Tawang. Betara lah, lah manyama liu to. Tuhan saja bisa bersahabat dengan para tuhan yang lainnya. Kenapa kita tidak bisa bersahabat dengan saudara-saudara kita yang ada yang lain? Di Bali betarané ngajahin iraga ngajak nyamané, nyama di Tampaksiring, nyama-nyama to. Untuk aja ini aku. Makanya unik-unik. Dot yang cuma di Tabanan, betara di Batukaru, madué koné oka, betara okané ngambul, betara ké bisa ngambul. Karena sing meliang paket ngirit. Ngirit to. Kita pemargin betara, maka di Bali ada konsep purana, pur artinya kuno. Ana memang sudah ada sejak zaman dahulu dan memang begitu adanya, sing kena benyatuang. Iraga di Bali masih menyamuk, keranjang liwat, keranjang liwat. Kangiang, kangiang yang penting onyo nyidang ajak nonton, ané tan polih nonton, kanggiang tundun timpalé bebalih. Bos ramé né, Dok. Maka niki tu cerik kue lapis karpet itu. Cara di trepeng lain dasarnya merah, kuning, hijau. Berarti yén merah dini ngoyong, yén dini tiang ngigel berarti adéng-adéng majalan. Asal begitu ngelaib langsung gitu. Nah, kerauhan pun begitu, asal dikit kerauhan harus ngemil. Karpet merah kan ya. Makanya zaman jani nak gumi ini pengancan repot, liu kasus makin di Bali. Ampura. Ada bulé malalung. Mafoto di pura. Kéné Bapak Gubernur, duka dan tegas Pak Gubernur, deportasi, mulihang ke negarané. Balik kamu ke Rusia. Mulih. Tapi raga jagi masih waspada. Kenapa hal itu bisa terjadi? Berarti kita sudah mulai pelan-pelan campah dengan budaya iraga pedidi. Mun harus hati-hati nih. Mun cara bidan lagi ke pura mabakti, mabakti, mabakti ke pura. Jani atenga mabakti, atenga nge-WA. Memang nih dia Betara ngaba WA. Bisa kéné limané. Turun. Munggah sekar. Limané beduur, otakné dija kadén, matané nguntul. Nolih ada mabales sing WA uli Ayang Beb. Cuy, lagu jani. Makale raga sing fokus aja ke sembahyang, yén pidan, yén ke pura, ulengang pikayuné di pura, macelep ya ke tengah pura, misi candi bentar. Apa tujuan candi bentar? Memisahkan antara pikiran yang positif dengan pikiran yang negatif, pisahan bareng-bareng, pang iraga nulus bebakti. Mencelep ke tengah, nepuk candi kurung. Bagaimana kita mengurung pikiran kita, memfokuskan menjadi satu, pang nyak ngwindu otake, pang nyak mapidah otake, makale raga bang ngudeng ane muani. Pang ngepekir ane luh, pang ada konsep iraga di Bali ngwindu, memusatkan pikiran. Iraga di pura aja melinggih sareng sami. Protokol kesehatan uling pidan, Dok. Protokol, Dok, melinggih sareng sami, melinggih, melinggih, majajar, jajar. Ane cerik-cerik di muka, di muka. Ane bajang-bajang di belakangan, nggih. Ane tua-tua di belakang. Kaget ngentut, pang sing pengit bon. Nah, aja ini jaga jarak, bidan. Nah, kalau raga negak-negak, makin letakan tangannya, mabersih, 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 letakan limane mabersih. Tujuh madangnya ada gitu. Tumben mulih uling kota, masker, matumpuk telu masker. Oh, begitu lima, tas, nih ngabut tas, tas gandek. Merek terkenal. Magantung kadang tirta isine, kadang tabuhan sanitizer isine. Macelep ke pura, masemprot, pres, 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 pres. Pres, pres, salaman, ngobrol timpal. Kapan pulang? Aku pulang kemarin tahu. Si medekep nih. Bo metekep ben masker misi nakep kene ben lima. Bes foto, usun ngoto, ben masemprot. Pres, pres, pres. Ke di pura tatang limane. Pres, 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 pres. Padahal iraga di pura banyak asepin tangane, nika konsep mencuci tangan dengan konsep air, api, dan dupa. Tatang limane. Muspa, muspa. Sud muspa, ben jepret, kepres, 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 kepres. Kepres, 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 kepres. Bek misi sanitizer, nunas tirta engsap, ngumbah limane ben yeh. Sanitizer ngebelus di lima. Nunas tirta groh. Pluk, pungkak keracunan sanitizer. Kami mesti kuek, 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 gitu. Oh, ditu ci ngoyong. Kemudian sing ngaba kompor mai. Hah? Dagang sate. Ya, sate kambing satu, Mas. Dah pakai sudah pakai katiknya ya. Satenya saja. Nanti kalau pakai katik silakan bungkus saja. Luwung-luwung, kali raga semangat, semetone semangat luar biasa. Peh, uling belod, pecalange besigap. Swastiastu. Oh, yen diki len, daerah Bangli, daerah Gianyar nak metata. Swastiastu, ampura, jaga ngayah, napi jaga muspa niki? Tiang ngayah. Oh, nggih, nggih. Alirang, alirang. Nggih, si mungkin tiang ngelodang apa. Wih, swastiastu, pragina nggih. Nggih, nika, nika parkir nika. Oh, nika di muka. Buka kena pintu. Tedun, Pak, tedun, Pak. Parkirnya dija nika, nika baler, diki tedun dumun, peh, mara tuun, mara ngunang sandal, sandalnya jemaka. Bener, mamanya saluk ya, Pak, ya, ya. Tuun. Bengkel. Ada masalah? Nah, tenang, sabar, sabar. Semangat. Tuh, ada nak semangat tuh. Nah, alit-alit, duh, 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 utak-atik kena, nah, alit-alit, anak kecil tugasnya bermain dopaka. Nah, liu kadang-kadang itu di pura bangun, "Hoi, siap." Sing dadi méméné siepang mara ya. Anak cenik koné orin siep to. Nak cenik tugasné maplalianan. Cara panak tiangé to. Mara kelas 3 SD, baanga PR ruwet-ruwet jak guruné. Nyak buin PR agamané. Tempat suci memuja Betara Wisnu disebut salingan panaké, tiang sing dadi puk Betarané. Panaké kelas 3 SD kan petakon gitu. Apa jawabannya, Pak? Bilang aja pura-pura. Oh iya, iya, pura-pura gitu jawabnya. Mana ini opaka jak guruné. Ini anaknya salah nih, Pak, menjawab, Pak, gitu. Men yang benar apa? Ini, Pak, Pura Puseh, Pak, gitu ya. Oh, Pura Puseh ya? Iya. Bapak ba taén nepukin Betara Wisnu di Pura Puseh? Enggak. Men yang ngorahin bukuné, bukuné ajak ngorta gitu. Iraga nak panaké jani jujur nak cerik-cerik, kadang-kadang iraga nak kéweh. Di zaman tiangé pidan cerik-cerik apa? Ini gugu jani cerik jani orang nak bisa ngelawan. Dé, ke pura, Dé. Ngapain ke pura? Sembahyang, pang kéngkén sembahyang, Pak? Pang selamet. Yén sing ke pura sing selamet gitu. Cenik to. Ke pura yuk, gitu. Ke pura ajak. Gua niki ajak panaké ke Pura Dalem, misi patung Rangda di muka Pura Dalem. "Pak, kok ada patung Rangda, Pak?" "Ya, biar ada menjaga puranya." "Kenapa nggak pakai Pokemon aja atau Power Rangers?" gitu ya. Sensitif nak cenik-cenik to. Makanya raga nak cenik-cenik itu harus diberikan kesempatan santai, bermain-bermain di pura maplalian baang. Anak cenik-cenik, pang sing cara kurenan tiangé, ke pura ajak panakné, paksana ngajak panak ke pura. Panakné ba sing nyak, "Ke pura, Dék." "Ndak." "Kenapa nggak ke pura?" "Mau main di rumah aja." "Ayo ke pura, nanti dimarah sama Tuhan." Taén sing Betara né ngopak. Betara anggon alasan to. "Nanti dimarah sama Tuhan loh." Memangnya dia nepuk Tuhan lah gitu. Ajak ke pura, "Ayo ke pura, nanti tak beliin mainan," gitu. Nyak, panakné karena beliang mainan, nyak. Nyak di pura nagih bawa pistol-pistolan jak laser-laseran to. Angin nyemprot mata to. "Itu beliin satu, Bu." "Ndak, ndak, ndak boleh, mahal itu." "Ini boleh, Bu." "Ndak, ndak boleh, mahal." Wah, ngeling panakné. "Ya, ya, ya, diam, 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 tak beliin." Beliang pistol ajak laser. Neka di pura, kan timpalé ba laser-laser ini. Cret, matan-matan timpalé to. Bin cawet nak bajang-bajang laser. Anak cerik-cerik to. Begitu bin pistolné jemah, tembak buat nas timpalné. Tuh, aduh, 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 timpalné jeg mémén, kurenan, kurenan tiangé pedih, yuk, jimpitnya panas, sep, bangsat, cai gitu. Oh, laseré ba idup to. Goyang, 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 goyang. Matané rusak nyanan, goyang, goyang. Ini ajin matané sing ada nang ngadep onderdil matané. Oh, goyang, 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 goyang. Yang bu ibi begitu senderé set ketemu laser, kal beli, juga deh laseré kal beli gitu. Celepang ke kresek, jumah di montor ya, kresek ada laser. Kal ada di semua tuh. Nah, mana mau main SPP panai? Cepat ketong panai. Wah, tuh takonin adi jimpit panai tuh. Nih jelema beler nih, timpalné tembak tuh. Apa ngono nembak? Pistol. Nyai meliang, icang gitu. Nyai lengeh gitu. Belek-lek pistol beliang. Sing nembak panaké, coba martabak beliang, ngamah panaké lagi. Panai raga nih kadang-kadang pelik, raga kadang-kadang lengeh, makanya ngawit mangkin mari melalui yadnya niki kita tanamkan, kita ajarkan anak-anak bersikap lebih dewasa. Caranya kéngkén, berikanlah dia porsi sesuai dengan mainan dan porsinya masing-masing. Jadi yang lah nyamuk pang ada jak makengan, dilakukan tompel, pel. Pel. Hebat. Keren, keren. Jumah sing ngidang liatnya gini loh. Modalan sing ada tuh. Mangku ke pura mesuep, lah mangku papat 16 ku positif. Ini nah jangan tebang. Mai, mai, mai. Nah, kebenyah gongé. Eh, bro, prakatang ragané malu, bro. Penabuh. Murah banget. Hebat. Apa ben, apa ben, eh? Lihat. Eh, duyut. Jadi gitu. Di paling ke berangkat. Iya. Oh, menaik pesawat ya, muntung. Aduh, sugra dia ada gitu, bagus. Dija cing ngalih pementasan panggung nyibak. Iya. Dini kosong. Hebat nih, dija ngalih penonton kéné. Yén lep kemo ngigel dini ada bedik. Yén lep kemo ngigel dini ada bedik. Yén lep kemo ngigel dini ada liu. Lep kemo ngigel au. Makanya hebat gumi, nyén sing nawang gumi Singapadu. Singapadu. Tadi Singapadu. Apa? Gumi matengkén. Apa matengkén? Jem. Jahem. Ah, titiang nunas ring sound system, sampunang dagingé épék, Pak. Dija tukang sound system? Di tongos soné. Sound system pada mang épék. Nah, to né mara bener né. Angkat deh, angkat deh, angkat. Suara angkat deh, angkat deh. Buat tegeh tuh montok kan jadi angkat. Suara bojog. Tuh suara bojognya angkat, suara bojognya. Ini udah aja bojog. Mun nyén suara bojognya. Si orang itu bojog, marau. Nah, makasih Lutung. Duit saya orang itu Lutung. Hanya bojog yang bisa berkomunikasi dengan sesama. Berarti ya si bojog? Si Lutung. Nah, né mara pas né, makanya tuh wénten yén benyang dari tukang sound, yén wénten pertunjukan bondres, jangan diisi épék, eh. Épék. Karena épék itu akan membuat gema. Karena jadi dah, halo, lo, lo. Oh, bukan épék itu bergema. Épék. Bener, bapaknya ke kafe mungkin bergema, suaranya mungkin ada épék di tengahnya. Sing, épék maksudnya, halo, lo, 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 lo. Sebetulnya di tiang ring Bangli. Li, li, ah. Li, no, nah, li, no, lain. Gitu, tuh. Tuh, gitu, maksud nih. Sebetulnya di tiang ring Jahom. Hom, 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 hom. Saya nonton bondres. Res, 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 res. Lah, kalau wénten puja wali. Li, li, ah, li, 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 li. Hiburan bondres puniki. Li, li. Ngibur semeton sareng sami. Mi, mi, mi. Mogi-mogi nénten mengantuk. Tuk, tuk, ah. Ni. Ni, ni, ni. Saya akan menghibur. Bur, bur, bur. Dari Kelontong Mas. Mas, mas, mas. Untuk menghilangkan rasa capek. Pek, pek. Ah. Pokoknya. Ya, ya, ya. Alit-alit. Lit, lit. Jangan takut. Kut, kut, kut. Sampai di rumah. Mah, mah, mah. Bapaknya. Paknya, nya, nya. Ibunya. Bunya, nya. Tidak mungkin galak. Lah, lah, ah. Lengkap, boli, pek, tulang. Ci ngomong, ci. Ci, lima jorok. Adi jorok. Kema, kuang kita lén orang né, cara cang ngono né. Ida dané sareng sami. Mi, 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 mi. Sané wénten riki ring Jehem. Ham, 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 ham. Riki nunas titiang mangda sareng sami. Mi, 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 mi. Trepti. Ti, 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 ti. Ring jagat Bangli. Bangli. Li, li, ya, cicing. Li, cicing. Pilih-pilih ngomongan, ané cén nyanan ngomongan, ané cén sing. Munyi lawan, munyi bergema kan gitu, eh. Iraga kunciné jangan sampai kita salah berbicara, karena sedikit kesalahan berbicara akan menjadi efek yang besar. Tapi kan ini luar biasa. Tinggal aja pih Déwa Ratu, penonton berkelas. Berkelas, ya kan? Kelas ekonomi, kelas VIP, kelas eksekutif, kelas lap. Kelas ekonomi. Bedén melinggih. Kelas VIP. Pur. Eksekutif. Di tangga. Kelas lap. Selat tembok. Hebat. Makanya dini gumi kedua. Eh, nyén tawang sih nyén tuh. Nyén tuh. Pernah sokir. Itu payahnya mirip saja. Makanya ada gumi dini di Jehem luar biasa. Pidan sekonden Covid ditu masalah. Pidan ditu enggak acara LPD. LPD. Apa LPD? Sekonden Covid. Sekonden Covid. Membuka Covid ditu. Membuka Covid. Nginep Covid dini. Jadi nginep Covid, pang ilang Covid, makanya gumi Jehem ini luar biasa. Perpaduan antara Bangli dan Gianyar dini buat di gumi Jehem. Oh, perpaduan? Iya. Ini banyak ada di banyak Jehem gini konyang. Dini banyak ané madan. Uli di Badung ada. Sing, Tampaksiring, Manik Tawang. Manik Tawang. Dini. Masyarakat uling di daerah Kuta Selatan. Kuta Selatan, cék. Oh, ibu tuh. Uli Tuban. Tuban, Tuban, cocok. Ampura, Ibu nggih, lemo ten nawang napi niki. Kadéné iban idup benan sing uban. Tiang yakin ya sing uban, ya lengar. Éngkén sing labuh uban. Rajin maji lemo, ada seorang ibu tuh insan budi utama. Jegég ibu tuh. Ya jegég. Ih. Kan lawan jegég. Ngena ke uli raut wajahnya. Éngkén. Ibu, ibu, geser gede ke samping, Bu. Ah. Tadi geser nih. Cantiknya kelewatan. Dua yang rayu. Ibu, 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 mundur gini, Bu, mundur gini, Bu. Nggih, punika wénten ya. Masalahnya? Sing ada. Tadi kayak tiang sih nanti. Tapi kan harus menghormati. Hormat, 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 Bu, hormat. Sing menghormati seorang wanita itu harus penting kita wanci. Di mana wanita dilecehkan, di sana akan terjadi sebuah kehancuran. Rajin baca ilmu. Cang sing bani nganu nak luh. Dan ci macam-macam yang sing ulian nak luh kali cilaka di banci. Nak luh ci mengandung 9 bulan. Nginyang ané ngaén ci gedé, ngaén ci nasi, nyampat, ngumbah tanan ci. Oh, yén pidan. Nggih. Yén pidan nak luh seken to. Mangkin. Bangun nyonyo panakné. Hah? Makala panakné apa rina nyampat deh. Makala nak kéto nak menyonyo dah, ané madan ASI, air susu ibu. Air susu isap. Sing ibu. Jadi nak susu sampi banyak méméné, nak ibu masih ngemang. Oh, makala, gitu? Makala panak jelema jadi jero sampi. Tadi gitu nih. Coba aja yén pidan nyampat deh. Nah, Mé. Nih, jadi? Iya, nyampat deh. Susu sampi deh. Gua belajar deh. Ya, tapi kan kita zaman ini ada nih. Iya. Iya, zaman pidan kenapa nak nini dan nuhun dan jana tua? Kenapa? Zaman pidan tuh nak nini dan sayang, oh. Bangun papahan nasi, jadi di zaman papahan nasi. Jadi serba kaleng makannya. Susu kaleng, makanan kaleng, minuman kaleng, kaleng, keleng, keleng, keleng. Makanya zaman pidan, iya, zaman pidan menglingsir dah kono mau. Iya, zaman pidan tuh man papahan nasi nggih, Bu, nggih. En ma, oh. Cang itu aku mémén tuh. Tompel, ah, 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 ah. Ini udah, aduh, enak deh. Coba jangan. Padahal mémén saya 3 hari sing masikat. Jangan rasang né madan tipat misi kacang tuh. Terus ada dong campur deh gitu. Oké, kan. Cang kono cenik banget. Ngam, ngam, enak. Ketak gitu banyak, banyak, banyak. Kelencang kacang. Apa? Gigin dadongé keleset. Dadong giginya lepas. Gitu, gitu. Lupa dadong. Giginya dadong ikut ya. Bang taén cang sama bungut dadongé tuh. Giginé gak apa-apa. Makanya gitu, bapak-bapak sih, coba zaman jani mau bapak-bapak nasi. Panak cang umur 2 tahun tuh. Madé, adé, adé, amah, Pak. Gitu, Bio. Cang udah ngamah. Kelas kuda panak sih jani? Panak kelas 2 SD. Ané nomor, ané pertama. Hah? Kelas 2, ané nomor 2. 2 tahun. 2 tahun. Oh, kelas 2 SD. Hah? Belum panak sih, oh. Tadi doang sih belum sih. Mun kéto. Awak ci banci ngomong, panak cang kelas 2 SD itu paling hebat ada wangi. Paling hebat. Yé, ya di Gianyar ada masuk mulai jam 8 sampai jam 10. 2 jam masuk, tapi tanpa istirahat. Panak cang paling hebat dong. Masa? Yé, tuni, panak cang masuk, benerné masuk jam 8, jam 10, mulai ya 8.30 ba mulai. Wis, jam 10, jam 8 masuk, 8.30 ba mulai. Ada yang ngal. Cang berpikir ci bodoh sih deh. Sing, Pak, nak bisa nyawa. Nyawa apa ci? Pertanyaan Pak Guru. Makanya bang mulai Senin, bang libur 3 hari. Terus? Apa pertanyaan guru? Bang libur? Oh, libur 3 hari. Apa kok? Apa pertanyaan guru ci? Adi bisa baca libur di kéné pertanyaan Pak Guru, Pak. Engkén, engkén. Oh, siapa tadi yang melempar kepala Pak Guru? Saya, kata yo. Langsung libur. Hebat kan? Sing libur ada itu. Iya. Hukuman ada itu. Jero cang kok kelas panak ci. Oh, panak ci, kan? Pidané nah cangé né bonglak né kenapa? Kok ci pidan gitu? Oh, pidan cang sodok aja guru né. Tadi sodok di? Ya, pidan zaman pidan guru tuh anggo kayu. Nah, kasar, tapi luung kena nih. Gara-gara cang pelih nyawab petakon guru. Iya, kan? Cerik-ceriké, ané bisa nyawab, penekang limané nggih. Gitu, cang, oh? Cang nambah biasa bahasa Bali uli jumah, guru cai guru bahasa Bali. Mana gitu? Begitu, ané bisa nyawab, penekang limané nggih, nggih, Pak. Gitu, oh? Cang. Napiké dadi sesep, penekang cang liman cang. Apa jawab dia? Kamen, gitu. Iya, lemah lengan dari sesep tuh permen, es krim. Sing, mémén cangé nak kamen sesep, Pak. Tadi gitu, tadi? Nah, gitu, mémén cangé peteng nih. Nah, nah, beli, buka nak kamené beli, sesep men. Sing! Eh, cuma pojok, ibu, eh. Dia sing nyesep kamen, tau. Di tengah kamen dah ada permen lollipop. Sing, sing misi permen nak gitu ya. Jani, jani, jani. Jani kita jadul sudah mau jabikul. Kéné bu mémén jadi ngaca. Nana buka nak kamené, sesep men. Sing! Itu nyesep permen lollipop. Oh, sing nyesep kamen. Sing. Bener begini, sengap, cai mulut dua, bangsat. Langsung menggenol nah sanggup. Makanya gitu. Ni pidan tuh sing ada banding lawan karena apa? Bangsat puas. Pengaruh tuh. Yé, makanya nak pidan gadi rasa do aja ngebohon badan manusia. Ini nu bingung di belakang liu sing manonton tuh kayak caranya tuh. Melinggih, coba, coba melinggih. Pang sami boleh. Duduk. Halo, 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 nih. Bang boleh nonton sama. Ah, gini carane. Iya. Iki majuan kidik, kidang. Semeton itu kan maju kidik, kidang. Sing, Bang, ngene. Baik, nyuk aja. Sing, kene iki carane, Bang Yang ragane mau ngurus, raga ngigel nggih. Oh, gitu. Ya, raga ngurus, raga ngigel sih, mah. Sing, yen nawang yang karena ngurus tuh man tambahan sing gitu nih. Maksud sih, yen nawang yang, ye, celuk kontong mas sampun nyarengin, nata penonton. Niki wénten tambahan malih 15 juta, Kang Yang. Ya, kayak itu, ah, Bo. Makanya gitu, angkal orang aja pidan do aja ngeboh manusia. Puas ngeboh cicing nih dah. Masa, masa ini? Iya, makanya benan ci neboh cicing dengan ini mana di gang nih. Do ci melaib. Iya, iya, ada gak di gang cenik tuh. Gang mulu cenik, jalan malah gedé. Bener di gang cenik ada cicing ngongkong. Do melaib. Iya. Cara pertama, delik mata, delik. Set delik, mu puasé. Set mu puasé, celep bungsat deh. Becelep bungsat deh, ketap nyeni alih cicing dong. Kan nyincing ngongkong. Alih yuk. Misi ketap-ketap gitu. Nunas panugrahan Ibu Pertiwi. Kalau ngecuin cicing nunas panugrahan. Harus gitu, delik mata. Ketika cicing ngongkong, aduh, ditu becing ngekecuh. Cuh, pakane mecelep puas ci ke bungut cicing, eh. Tapi aduh, idih cang besik. Iya. Dia bes paek ci mekecuh. Mungkin. Ponen ci mekecuh, bungut ci degoro. Cang matakon kan, Ci. Iya. Pang kuda ci pelih ngecuin bungut cicing. Adi dawang ci. Adi telah samrak bungut ci. Cang maan nyoba to. Masa? Maan nyoba di dajan umah ci Surmanto. Oh, si ada, ha? Anto nganten. Di gang Kemuning. Di Caga Badung ke, so? Coba parkir cari muka umah ci. Mana gitu? Cang ngaba Yamaha cang. Mau ingat? Ngaba apa namanya? Lexi apa cang? Oh, Lexi. Oh, begitu itu parkir teko be celuluk di jumah ci. Di mana celuluk? Ane lengar itu nyablar to. Eh, nanang ci ada bojog. Celuluk orang ci nanang jan. Oh, berarti sing dulu bojog berarti yo. Nanang gitu. Nanang ci lu. Ini nanang ci. Woi, ya cing. Aku undangan aja. Woi, udah, ya, udah, naik jam motor, mama, mumi nih, harus sama apa, naik. Apa orang ini? Saya sing ngerti apa kada orang nanang gitu. Ini jam motor ini, tompel aja. Ya, tompel, saya tuh, maya, badau, ya, naik, naik, bisa ada, maya, badau, ya. Embeh. Dia bu kedék, bu. Betawa dia di Bangli yang sakti-sakti. Iya. Di Bangli kemunculan Yamaha pertama. Masa? Iya, yang dini cing ngerebus mie, dini ke mie bisa dadi montor. Jadi bisa? Aku coba takon, apa kayak itu? Mio, gitu dadi Mio dini. Mio, nak gitu Mio, sih Mio juga rebus. Boleh, boleh, kan? Oke, ini ya motor aja lah, betul sih, ini tahu nih aman, nah ini aman, ini aman, aman, naik. Liwat cang nang aja. Hah? Sajan pun celep di gangnya, itu benar nang. Cicing, yuk, itu. Ada si cicing. Ada sing nih. Cicing. Mencelep nggak ben, eh? Mencelep cang bola ada di Malangkah sana cicing. Oh, berarti mekrangkeng. Santai, cang. Hah? Peniang cang kapan set. Kunci sabuk, wah, entek sebang ya malam jalan pintu telung tindak. Hah? Cor. Nih, keturun aja cicing. Langsung naik, leh, madoe. Bukan, oh, aduh, liu cicing. Aku dulu liu nih. So, dua, telu, empat, lima, enam, pitu. Lima, enam. Dua. Langsung leh, madoe. Begitu inget cang munyi gitu. Tahu, leh, madoe. Mupa sih. Mupa sih. Celep pungsan ae. Celep pungsan deh, wak mabaju kaos, bisi mekopel, paling ngalih pungsan kene. Mengkengken. Si maka ngalih pungsan. Lain. Begitu mekipekan, cang. Hah? Ya, baru mekipekan cewek di belakang nih. Mengkengken. Wah, ini silih pungsan nih. Oh, celep pungsan deh. Gek silih pungsan deh, gek. Hah? Ya, baru kan nyelejek tampok angel lima cang, ya. Mengkengken. Beten pungsannya maka celep. Mengkengken, Las. Cewek tuh kain-kain. Mengkengken. Oh, oh. Cicing, mengkengken. Cicing mulai ngongkok. Wuh, wuh, wuh. Langsung nyongkok cicing gini. Bungut ci mangkala keto na jaman pidan. Keto nang yasang ane madan panak. Oh, berarti angkala yang jaman pidan tu kengken. Iya rungu, iya sing rungu, kewala iya rungu. Yen jani? Yen jaman jani liuna mabading. Iya rungu, kewala sing rungu. Bolak-balik, Bu. Bolak-balik, nih. Patuh artine to. Yen pidan sing rungu, sing rungu, sing rungu, rungu, patuh. Yen pidan sing rungu, kewala rungu. Dija anune? Dija. Iya sing rungu, coba dakonmu. Yen pidan ngelah oko kudo. Paling bedik papat, papat, lima, nenem, 10, kadi 12. Yen ngelah panak sing den ngitung, yang penting ya bepesu, yang penting ya mulih wareg sing renguang. Yang penting bewareg kan terang bereraman. Gitu. Sing rungu, tapi ya rungu. Rungune dija? Dija. Eh, Yan, demenek ke gamelan. Betara Iswara melinggih ditu. Eh, demenek ke demo, Cokoda rauh. Eh, Ratu Brana rauh. Tegak. Eh, demenek melinggih sedari. Coba kak cang gitu. Inggih. Makanya kayak jani pura sing pragat. Tadi bisa gitu? Ada tukang, kan kalau masang dok di pelinggih. Mana gitu? Baru menek pelinggih. Demenek ke pelinggih, tuan. Kayak jani sing pragat. Eh, lu mau bocok. Sing tukang sedari menek. Maksudnya nih sing patut-patut menek, do menek. Keto jaman pidan, iya sing rungu, wala rungu. Jaman jani, jaman mulai nang. Inggih. Iya rungu, kalau sing rungu. Maksudnya? Tegara depo panak ngeling. Eh, adek kok nangis? Eh, jangan nangis ya, rungu yo. Sudah bapak HP, ini HP ibu pegang ya. Oh ya, sud bapak nang HP kali nu ke méméné. Ya lén-lén méméné sing renguang, nyek mau balik film kekerasan, nyek mau balik film ane jorok-jorok, sing ada ngerenguang. Akhirnya genggen anak hidup tanpa pengawasan itu akan berbahaya terhadap jiwa anak itu sendiri. Makanya ci orang cang tuh keras-keras ngajak panak. Mengurip panak harus gitu kan? Menci. Eh, panak tuh jadi mencil HP jam 11 sing jam sare. Mula tuh. Apa mula ci sing jam sare cuma cek kayu nih. Pulasi kene. Kene dia. Jadi, main kan? Mara cing orang udah keras jak panak, dadi sing keras jak panak. Main cing kayak gitu carane. Kalau sekali Anda menanamkan sikap keras kepada anak, maka selamanya anak akan ingat kepada sikap keras Anda dan akan terulang kembali. Main cing kayak cara anjure pada pulas. Panak pulas halus. Oh, cuma kayu. Si. Dengke. Si. Mengke. Ini caranya yen ada panak semedang main HP do pulas tuh kayak doang. Mengke carane. Deh, belajar gitu pulas ya. Ini maksud. Coba aja panai sedang main HP kéné, Dék. Pules, belum ngantuk, pasti itu jawabannya. Hah? Coba aja, Dék, lajah. Kiapa kita pules, Bang? Oh, lajah orin. Lajah orin, terus orin sokir. Ih, sokir aja. Di sokir, jagarin aku nih. Nak tuni baja can ini, meli bakso, man. Oh? Cang lagi ya, man. Ayo. Isi ya? Hah? Isi ya? Sing nawang, cang sing nawang, ini dijagarin dia. Kir. Kir. Lu malah tuh. Kir. Yang sokir nih. Kir. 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 Ngap. Sing ada yo. Ijo. Sing ada. Ada bank yo. Hah? Sing ada di bank. Ada di bank. Udah aja li yo. Ale yo nyen. Aku aja stres aja ngomong. Engkén. Saya bisa ngomong ya yo. Engkén. Ini. Nah, sokir dari balian. Masa? Dari balian. Ibi ada pasien teko. Ajak daso ngubah. Ini malu. Ini ke hijau nih. Rapat keluarga. Mau ke mana? Hah? Mau pulang. Udah meluap. Kalau belum meluap, jangan pulang, nanti tak mau gebuh dia. Biar meluap dulu baru pulang, baru gebuh. Pulang orang Cikebuh kayak gimana maksudnya? Nah, memencang itu, mau pulang cukup deh, pokoknya meluap ya, sing ya gebuh ya. Pulang itu bahasa Indonesia, bojog. Oh, bahasa Indonesia bojog, pulang. Mau bojog, kalau bojog. Jangan disakit. Mungkin dia pulang dia. Kéngkén tinggal lihat lemo besi sing depuk ki. Sing depuk, jangan sing depuk dong. Melengah tuh. Masa dalam mondok sing depuk? Udah kan depuk bener nih. Engkén. Engkén. Wih, ini marah pergi no sugih. Engkén. Pun nasi misi meh, monto misi nasi misi masak. Bada. Cék bengong, Ci. Sing jeg kéto to, seumur hidup to, mé aja nepuk kucit bebayas. Biasa kucit, kucit profesional gitu. Engkén. Eh, ci undang ci besok nih. Engkén. Ci alih sengak. Engkén alih. Cék. Cak. Au. Alih sengak. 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 Sengak, ci alih, au. Cak. Au. Alih. Sengak. Apa sengak? Au. Sengak. Boleh lah sengak. Cak. Cék. Alih. Alih, au. Apa sengak? Sengak. Sengak. Sengak, kan jauh pun jadi. Orang ci alih, ci alih gitu naik. Cak. Au. Alih. Sengak. Ada sengak. Au. Sengak. Ini sih sama. Bukan cuma saya. Boleh. Nah, nah, nah. Cang. Nah, nah, cil apa cil? Cil apa cil? Sengak. Ada aja setut ya. Nah, nah. Nah, cil aja, Cang. Iya. Mau baik. Ngap, ngap. Ngap. Mau gelam dong. Woi, sengak, ngap. Ngap, ngap, jelas mana boleh. Nah, nah, nah. Mana dia mau montor ke jadi dengan motor tepuk benar nih. Anu aluh nggak dia mau sepuk apa dong. Sada ya. Sing ada maro mencelap. Nih. Maro mencelap. Oh, di sokir apa maro? Sokir maro mencelap. Oh, aja dua berarti sokir maro mencelap. Mencelap sokir. Sokir kemo. Tidak. Ci alih ke sokir? Eh, cang alih iya. Bener ci alih iya, iya mencelap alih cék. Adi cang alih nak cang alih iya. Di sing nawang. Ini ada konen. Sokir. Si depuk. Kemo. Ya. Kemo. Hah? Sokir kemo. Hah? Sokir kemo. Iya. Boleh ngalang. Ada sokir lagi, Pak? Ada itu udah kawan kiri, yo. Jelas apa, boy? Jelas apa, boy? Hah? Jumah cang ada kéné bén buané bangkau langsung. Jumah cang ada kéné cerewet begitu, misi degik-degik, sugih. Oh, sugih luung cang nyén. Mengena beli aja panane. Apa? Lembu, wadah. Cicing. Eh, oh, sing ada ini yuk. Ale naik. Mau ale mondo ke sedepun. Ada sing, ada sing. Sing ada. Maro mencelap. Ada, ada, ada. Maro. Ada. Mata ci buta. Mata ci buta. Ci buta, ci jangan beseng. Berarti ci sing buta. Saya mula sing buta, ya, nih orang aja buta udah, cing. Cing buta. Au. Au. Ci buta, ci jangan beseng. Berarti ci sing buta. Semua ngerti yang ngomong. Ini orang aja buta deh, Cé. Cé buta. Au. Berarti ci tepuk ci jangan besar. Berarti ci sing buta. Ngomong. Orang sing ada. Cé kali ke bawah. Cé oyo apa gini? Nah. Ini lain. Nah. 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 Nah, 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 nah. Bapakku. Kurang ini. Saya udah salah. Ini gini. Nah. Siap, Mut, ya. Nah. Siap. Nah. Siap. Nah. Siap. Nah. Orang sing ada. Dia cuma saut. Mau bengkok. Sing ada. Jadi, Cang, nih. Nah. Ini siap, nih. Nah. Ngil. Nah. Ngil. Nah. Ngil. Wah. Orang sing Ngil. Masih ngantuk. Orang sing ngantuk, orang sing ngantuk. Orang sing ngantuk, cepat aku sing ngantuk. Orang sing ngantuk. Aja, aja, lengah. Orang sing ngantuk. Oke. Oke. Ada ciri ini. Oke, deh. Jangan leci ke tengah. Sing ada. Sing ada. Cang mau ke sisi. Sing gitu, sing. Engké. Jangan di sisi dulu nih. Oh. Ci sing ada di ini. Sing ada. Kunci jauh. Cang di tengah. Cang mau ke tengah. Benar. Ci sing ada. Benar. Cang mau ke sisi. Ke tengah ke sisi. Kéngkén maksud ci jangan. Benar. Anak ci dong. Jangan leci. Benar. Ini ci jangan. Ini aja sini nih. I tompel. Wéh, kéngkén nyén to. Aduh. Engkén. Ada apa kau? Nyén. Cek cang masekenang matakon jak ci. Nah, teko nyén cang, cang bisa gitu. Coba, Bek. Ada teko nyén cang. Coba. Nanya nih, Pak. Ada teko nyén cang. Cang saut. Nyén. Kunci mau apa? Cang saut. Iya, Bang, saut. Bisa sih. Ngajain dia ngomong pang kadung bisa. Sekan bisa. Gimana, gimana? Ada teko nyén. Cang. Oh, nah, nah. Ada teko nyén cang. Oke, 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 oke. Ada nak teko, ada nak teko. Sing ci ngomong. Iya, iya. Cang ngomong. Iya, iya. Cang ngomong. Ada teko. Ci masaut besik kan. Iya. Nyén. Oh, bawa. Nah, nah. Tukar posisi ci itu. Nah, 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 nah. Passing storing. Oh, nah, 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 nah. Ada nak teko. Nyén. Oh. Mesti kan? Mesti, mesti. Nyén. Nyén untuk ya. Cang. Nah, nah, nah. Gitu. Tapi ini, nyén, nyén. Nah, ini cang ore, no. Nah, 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 nah. Nah, siap, siap. Nah, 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 nah. Nyén, nyén, nyén. Boleh tuh. Nyén, sini. Ada teko, nyén, cang. Oh, cang, gitu kan? Sing, ada teko, nyén, cang. Oke. Pang tawang ci urutane. Ya, ada teko, nyén, cang. Oke, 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 oke. Dingeh nang nyén. Nah, ada teko, nyén, cang. So. Cang, cang. Ayo, ayo, ayo. Cang, cang, cang. Jelema sing. Ini cang jodoh. Aja jelema belog, jeg kayang cang milu belog. Ngone ke dini, ngone. Nih isi. Dingeh, dingeh. Ada teko. Nyén. Cang. Oh, ada teko. Nyén. Cang. Oh, nah, ada teko nyén cang. Oke. Bang ngerti, Ci? Oh, apa, apa, apa. Lah, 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 lah. Hidung, hidung, ya. Ini nah. Nah, nah, nah. Pasti pocol. Ingat, Ci? Ada, nah. Kok nyén cang. Ulang. Celap coba nasi. Nah, tuh jadi ada, Ci, tuh. Iya. Adi mengkap ci pocol. Nas ke bedik ya, Bro. Mungkin nasi ngenah dini dong. Sing, celep bedih gitu kan. Nah, tuh, Bu. Jadi, musuh. Ada nak teko nyin, cang. Ah, ini yang cang tali ya prajuru. Kemudian? Cang gantung diri. Eh, ci nyoba, Bu. Ini, Pak, nah. Ci nyoba. Nah, nah. Cang, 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 sing, sing, sing. Ci ngoyong, ci cang saut. Cang saut. Cang saut. Nah, nah, nah. Manggil, ci. Sekarang, eh, ci, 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 cang saut, cang. Nah, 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 nah. Nah, kamu celep, celep. Celep, celep. Kan dinas, celep itu. Nah, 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 nah. Celep, Pak, kan nyelap dinas nih. Oh, ini lah. Nah, itu, wo. Cang saut, nah. Sing, cang. Ini, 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 ini. Mangkihan, mangkihan. Oh, gitu, nah, nah. Mbak. Mangkihan. Sing. Masuk, Cang. Oh, gitu. Ayo, Pak. Nah, nah, nah. Keceleng dong. Eh, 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 halus, halus. Halus, kan, nah. Oh. Ayo, Pak. Ah. Halus. Sing gitu. Oh, gitu. Dia keras, oh. Tuh gitu. Ada rasa. Ada rasa, bener. Nah, nah, coba. Nah, nah. Ah. Eh, cicing, cicing, cuy. Dia kayak gua, oh. Enggak. Eh. Konsisten, konsisten. Oh, bukan, bukan gitu. Ah. Nah, nah, nah. Coba. Nah, nah, nah. Tadi begiat jadi. Eh, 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 eh. Enggak, enggak. Bojog. Enggak, bojog. Oh, gitu. Nah, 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 Bapak. Coba. Nah, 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 Bapak. Siap, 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 siap. Nah, itu luung dong. Ada, Bapak. Terus, terus. Jadi musuh jadi. Musuh nih. Konen, konen. Itu konen nih. Pesu. Konen, konen, konen. Cing, cing, pesu. Konen, konen, pesu. Pesu. Konen, konen, pesu. Tadi gitu. Dia mau pesu, dia menghina. Ingat. Ah. Enggak, enggak, jadi apa jadi ini? Sini. Ada yang teka, ada yang teka. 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 Nih, ada nak teka. Nih, ada nak teka. Ada. Ada nak teka. Nih. Nah. Saya mau takon. Jelema apa sih? Engké deh. Belajar masih dari jelema Pandawa. Engké. Pandawa sih etika. Engké. Etika. Di mana? Mengene. Umah etika, eh? Etika, sopan santun. Suba ijane nasi jak perjurusan ama aja dong sopan belah. Sing sopan ngemah, sopan santun. Santun suba ayane jak jero mangku. Cing, cuy. Luk, cing. Lihat, cing. Celuluk, cing. Belajar menjadi lemah, mana? Engké. Dija ada pragina pesu ngebles gitu. Engké. Dija ada pragina pesu ngebles. Ada nak pesu makelaran cara cie. Tinggal ada apa di ajang dong? Cen. Tahu? Lo panggungan. Panggungan nih, penabuh nih, bojog. Oh, apa nih bojog orang jadi? Maksudnya penabuh nih. Oh, oh, tepuk tangan, tepuk tangan. Oh. Tepuk tangan penabuh. Bangkawan ini segegong di Johong nih, Werdu Kemaro nih. Apa ada nih? Hah? Hah? Ada legendari. Lihat. Oh, Ketut Saptiadi adalah. Apa? Segegong Ketut Saptiadi. Nih. Oh, ini penabuh nih. Ini penabuh. Nih. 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 Ada berita, mara. Aduh, enggak. Enggak, enggak. Ada berita uli timpal cange di Pantai Klotok di Klungkung. Aduh, kengkene beda. Ada kiriman berita uling BMKG. Kengkene. Iya, pasih di Klotok kone suba mulai pakeh. Seken timpal nih, Kak. Igal, boy. Nah, nah, nah. Ada gambaran, tau. Nah, nah, nah. Igal, eh? Nah, nah. Nah, nah. Onen, yo, udah Bang Blay malu. Cang, Pak, cie. Iya, Pak. Yo, nah, Pak, saya menggamal, yo. Eh, menggamal tuh, bunga tuh mau balik, yo. Menggamal, menggamal. Nah, nah. Cecole liu janget janget, cecole janget janget janget. Cek, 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 cek. Jalan. Cecole liu janget. suwit. Barong bungut ci pesu gamelan. Benar, kenapa gamelan dah? Nah, saya sekaa gong, mangdané magamelan. Terus. Apa yang penabuhé? Sekaa gong Werdu Kumara. Ayo malu. Apa adan penabuhé? Eh, ci itu sing ningali. Adan sekaa gongé Ketut Saptiadi. Oh. Gua suka gaya lu, bro. Ngilang sekaa gong ditu. Nggih, nunas sekaa gong mangda ngawitin tetabuhané, titiang jagi ngadot ayahan nyampat. Aduh. Ngigel. Ngigel, ngigel. Oh, aja udah mau gambar lagi, gigi sih gambar dia. Kéné dok sanggon mic tuh. Oh, gitu. Karena cewek-cewek liu ditu kan sedot ora gamelan. Kecuali muani-muani ba ditu mara keras gamelan. Tadi kita mic liu medah. Itu bulakan liu sedot. Oke. Masa ngicil ke bulakan tuh, Reksa? Lah, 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 lah. Nying ning, nying ning, nying ning, jaga tepak, tepak kecat. Nah, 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 nah. Nah, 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 nah. Eh, buka pula dia udah pegas milih. Igel-igelan apa sebenarnya? Di umah aja ada penabuh kéné, ada band puan. Engkén. Sugih, sugih. Di umah aja ada kéné penabuh langsung aja ke kremasi. Tadi gitu. Bukan magamel. Di umah aja saya ada penabuh. Tadi gitu. Saya magamel ya. Lemah-lemah sini. Engkén. Sini pelamat. Pelamat. Mesti kija mana? Cuma brengsek. Tadi brengsek. Lah maju jak sebetulnya ini kaki jauh. Nah, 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 nah. Hei, jangan cah. Tuh botolnya yang awadan cah ini. Dua kaki jauh. Ngencah. Mesti kija mana? Weh. Puniki. Niki né jak prajuru, é. Iya. Jam 8 pang suba ngawit. Hah? Jam 8 pang mulai misi tarian telu. Oh. Itu misi Prajapati. Prajapati. Margapati. Margapati. Legong Keraton. Legong Keraton ajak jeruk manis. Ada jeruk manis. Jauh. Jeruk manis. Oh, jauh manis. Belanda gitu. Tawang cang jam to tongosé. Jo. Hah? Cang jam 6 berangkat di jumah. Maka jam kuda sih ini? Jam 5. Jam kuda sih berangkat? Jam 6. Jam kuda ke ini? Jam 5. Bang, ten mengkompres kita sih. Iya, nanti kompres. Kompres kita deh, bang, knalpot. Iya, nanti. Eh, iya, nak berangkat jam 6. Jam 5 to, jam 6 sih berangkat, jam 7 ke dini. Ah. Adi jam 5. Sih, coba pikir dah, cang berangkat jam 6. Hah? Jadi bisa jam 5. Adi bisa kéto? Betul, betul ya, cang. Di, jam ini, dini di banjar mati ternyata, Ci. Mulai cang biar, mulai cang biar keliling-keliling, kan? Hijau. Wéh, nak, bak, busan pemedahan yang ngatur bakti. Baru tadi jero pecalang ada, trit, gitu. Pak Dugli. Aduh, rame ben di lapangan Bangli, nak, Bangli ulangan umum koné. Apa ulang? Ulang tahun. Ulang tahun Bangli to. Mau kemo cang maan lali tas biar deh ngajak-ngajak kita tadi melali, kan? Masa? Ah. Negak apa, Ci, Bay? Negak montor. Hei, Ci, montor? Montor baru? Montor apa? Timbal bapak. Apa dah? Eme, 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 eme. Eme. Ini gedé dong. Eme. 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 En, en. Eme. Eme. Nah, lu. Inggih. Anu lah montornya. Nah, iya lah montor. Cang lah montor. Eme. Ci bom beli Eme. Bom. Ci bom beli. Beli montor Yamaha ini paling baru beli, cang. Apa beli, Ci? Pasio. Kuda Ci beli? Beli mana enam kuah min dulu. Tadi kata ni? Pasio ya. Ah, Pasio. Ini bukan Pasio. Pasio, sing Pangsio. Pasio. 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 Cang bos yang beli. Apa lagi? Montor Yamaha Gear. Eh, ini, ini terbaru. Cang kelentong beli, Ci kan gear, cang kelentong, Ci kecek beli nah. Nah, nah, nah. Kalau Ci gambar nih kan. Betul. Gear dong maksudnya ada di Yamaha 300.000 ke DP nih. Begelar motor Yamaha. Motor Yamaha. 200 kali. Betul. Makanya belum ya. Ya, liu, liu, beli motor, liu, bidang. Ci bilang apa beli, Ci? Bidang cang Mio S beli cang enam. Beli liu jadi. Liu di kulkasnya yang paling cair. Maci, anu sih, energi cepat dari Oh, yang luar biasa. Masa? Jalan uli kéné peteluan buku di Jawa dah. Hah? Kan jalan uli kali, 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 kali. Anda sudah sampai di Jalan Erlangga, langsung jajah menangka, lagi 8 kilo, mengkolan ngajanan, gitu, Pak. Dah, Google Map itu, Orin. Google apa? Google Map itu. Google Map. Dah, plek ini terus orang jadi, "Maaf, maaf, saya salah." Ternyata Google Map ada, ada. Dah, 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 ini kan, ini kan. Pelan, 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 pelan. Tikungan tajam, tikungan tajam. Turun sama di motor. Ada gitu? Yén to tegakin motornya bisa bedah ban motornya. Tikungan kalau tajam, isi duit tikungannya. Maksudnya belok nih gitu. Sret, uli dunia bawa, uli dua, uli kang indes. Sret. Oh, iya. Oh, iya. Oh, bunyi motor. Eh, beranak itu, aduh, udah liwat di depan jalan. Hah? Ah, langsung ke jalan, ya. Ah, langsung ke balik, Kak. Kurang keras. Eh, kurang keras, ya. Iya. Ke mobil melaib, ke pojok. Ngerem, ngerem, ngerem. Su, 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 su. Ingat. Sakit pokoknya ngerem sih. Nah, tarik dulu, dulu. Hah? Sing misi ngesung gigi. Tadi gitu? Metek motornya. Kunci tarik ini cepat. Cepat. Ya, Ci, Mio S cepat tarik ini. Cepat tarik. Masa? Oh, 4 bulan semuanya cepat tarik. Ini tarik. Dealer, Ben. Bapak ndak bayar 4 bulan, saya tarik ya. Cepat, cepat lagi. Tapi cang busan berjalan, mai. Waduh, berjalan, nih. Telah lagi semontornya. Di sini telah lagi, sih. Di tangki, nih. Sing, maksudnya montor ci mati di jauh. Di lengis di telah tuh mati. Maksud tadi, ulin ija ci nanan montor. Di samping. Ulin nanan tuh, di belakang sih nongko ada nih. Nah, coba ci mikir tuh. Montor ci maro mati di jauh. Di tongos lengis di telah. Kau lengis di telah di jauh. Di tangki nih. Sing ci nanan ulin ija. Uli samping. Coba ci mikir, ada nanan uli belakang. Nyogok. Ci bang, bang. Apa udah kau nanya? Dija mati motor ci ya? Di tongos lengis di telah. Dija tongos lengis di telah. Di tangki ya. Berarti motor ci metelap ke tangki, malu marah mati gitu. Eh, motor cang mati, saya hidup nih. Ternyata hidup motor ini. Nah, cang orin ya, apa nih? Nah, cang orin saya adéng-adéng ya jero mangku. Iya. Jero mangku, jero mangku di Kayangan Dalem. Hah? Minjep yén ngap suba liwat di pura, di apa, di sasana budaya kan ada bingin. Oh. Itu ingetang ngeband. Oh, bener tuh. Bener tuh. Oh. Itu kan dagang biguling. Mesen guling sih, masaut sih, yo. Tadi gitu. Bongol. Begitu liwat ke itu di punyan bingin itu, Oh. ingetang ngebel. Oh, bel, bel. Langsung liwat cari itu langsung jadi mape. Mangku deh ampun di punyan bingin ini. Tadi telepon sih, naik. Oh, dia ngebel. Maksudnya ngebel, motor dia mati, titit dan ngebel. Sini si titit, nak keles tombolnya. Kalian liwat cari, wah.